Lokraik di'ak ba maluk karena sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli ba edisaun ohin nian. Ba edisaun ohin nian daudaun ne'e ami iha Palásiu Governu hodi halo transmisaun ka live streaming kona-ba programa Meet the Press ne'ebé organiza husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál no mós SEATOU. Ba edisaun ohin nian, tópiku ba edisaun ohin nian maka atividade SEATOU ho nia dezafiu sira durante hala'o servisu hafoin asume mandatu iha tinan kotuk to'o oras ne'e. Maluk sira, Sekretáriu Estadu SEATOU hala'o ninia servisu hodi organiza sidade Dili bazeia ba dekretu-lei númeru 33/2008, ne'ebé ko'alia kona-ba izin no kestaun públika iha sidade Dili nian. Tanba ne'e maluk sira durante ne'e ita akompaña Sekretáriu Estadu SEATOU halo ona atividade ka servisu lubuk ida liga ho ordenamentu territóriu no mós despeju administrativu lubuk ida ne'ebé hala'o iha Dili. Ho nia objetivu maka atu hala'o dezenvolvimentu ne'ebé governu trasa ona iha tinan 2025. Nune'e maluk sira atu hatene kona-ba servisu ka atividade SEATOU nian ho nia dezafiu sira durante tinan 2024 no tinan 2025. Tuirmai ita bá asiste hamutuk programa live streaming Ajénsia Tatoli nian. Ne'ebé oras ne'e daudaun akompaña programa nonu Governu Konstitusionál nian, iha programa Meet the Press ou Sorumutu Imprensa ba fulan Janeiru nian 2025. Tantu Meet the Press ba ohin nian ne'e Meet the Press ba dahuluk iha tinan 2025. Hanesan tinan 2024, Meet the Press halibur ou sorumutu entre jornalista sira, jornalista senior sira, diretór média sira, prezidente Asosiasaun Jornalista sira, Konsellu de Imprensa, no mós fonte, naran sumber importante husi problema ne'ebé mosu iha ita-nia rai-laran. Ouvintes telespetadores, i ohin ne'e tópiku importante ne'ebé jornalista sira sei halo ba iha enkontru ohin nian, mak públiku ne'ebé komunidade uza, ne'ebé bele interrompe,